Welcome. Welcome to the plasma Physics course of TPFL. In the past module, we have uh, derived at the intrinsic mode, the waves that are present in a plasma, within a two flue model. In the present one, we will actually show what are the properties of these uh, waves. We will start by looking at the properties of the waves propagating the direction parallel to the magnetic field that is right Waves, uh, that, uh, in če pogledamo valove z roko in levo roko, bomo videli, da se v določenem frekvenčnem razponu pojavi zanimiv val, ki je Whistlerjev val. Študija teh valov, ki se širijo vzporedno z magnetnim poljem, nam bo dala priložnost, da predstavimo koncept katopenske resonance. Nato se bomo osredotočili na valove z roko. physical properties of the waves propagating perpendicular to the magnetic field. So let's start uh, to uh, give a look at the properties of the left-handed and right handed waves. Uh, we will uh, do that by first uh, recalling uh, the dispersion relation and then by looking at what is the range of frequency and uh, wave number that uh, these waves can propagate. The dispersion relation for the right-handed waves reads as the index of refraction equal to omega minus omega R, omega plus omega L divided by omega minus the absolute value of the electron cyclotron frequency and omega plus the absolute value of the ion cyclotron frequency and these are the right and these waves the left and the waves on the other hand are such that the k square c square divided by omega square is equal to we basically to invert the sign of this expression omega plus omega r omega minus omega l divided by omega plus the elektron-cyclotron-frequency omega omega minus omega i ion-cyclotron-frequency La oss huske hvorfor disse bølgene kalles på denne måten Så hvorfor er disse bølgene kalt høyre- og venstrehendte bølger? La oss tegne vårt koordinerte system. x, y, z, with the magnetic field uh, along the equilibrium magnetic field in the z-direction. Now for these waves, the electric field lies on the xy-plane, and uh, what we have seen in the last module is that this electric field rotates according to the right hand. role with respect to b0 if uh, we are dealing with right-handed waves while it moves uh, in the opposite direction for the left-handed waves the frequency that i have introduced here omega r and omega l are defined such that omega r is 1/2 absolute value of electron cyclotron frequency plus omega e again electron cyclotron frequency plus the plasma frequency squared and uh, let me point out that this is a quantity that is larger than uh, the electron cyclotron frequency well, omega l is equal to 1/2 minus omega e that is a quantity that is larger than 0 What are the properties of these waves? Well, first of all, in order to propagate, uh, these waves uh, should have a frequency such that uh, this quantity here or this quantity here is, uh, is positive, mm? as k squared c squared divided by omega squared is positive. And uh, if omega is found to be in between uh, the electron cyclotron frequency or omega r and the mind you that this uh, inequality is valid uh, then uh, well this quantity here as uh, these other two are always positive will be negative mm? therefore we will not have uh, no right handy waves and similarly for the left handed waves this term and this term here are always positive so the only negative contribution can come from uh, this factor and this factor here and in particular what uh, we see that uh, for as typically the ion cycle term frequency is much smaller than uh, omega n that uh, for frequency between the ion cyclotron frequency and the omega L we have no left handed waves if we draw a diagram that represents the frequency as a function of the wave number the frequency of interest will be along this scale located in the following order omega i then omega l then uh, electron cyclotron frequency and omega r and in this region we want have left handed waves And similarly, in this region we want have any right handed waves second thing that may be interesting to look at is uh, how these waves behave when omega tends to infinity In this case uh, well, we will have the k squared c squared over omega squared will tend to hmm omega will tend to infinity both this fraction and this fraction here will tend to 1. in other words we will have that omega over k will be equal to c what, what will happen basically we will have waves uh, that are propagating at uh, speed of light the electromagnetic waves the plasma has no time to respond at uh, frequencies that are so high there will be the refer a here that is omega over k equal to c where this wave will tend to and then how about the limit of omega going to 0 and k going to 0 well we will have that k squared c squared divided by omega squared will be equal to we can we will be able to neglect the omegas with respect to omega r omega l omega i and omega i therefore this will be equal to omega r omega l omega i omega i and let me point out that this will be the same expression for both right and left-handed waves. Now if we do the product of these omega r and omega L what we find is omega B E squared divided by this ratio, omega E, omega I Now we can explicitly write the expression for omega plasma frequency that is e n0 epsilon 0 m e and then the uh, omega e and omega a frequency we can write explicitly as e square b0 square m i time multiplied by m e Can square, we can simplify M e squared we can simplify me and me and uh, what we get is uh, mi n0 divided by epsilon 0 b 0 squared which is equal well, if uh, we notice that there is a relation between epsilon 0 mu 0 and the uh, speed of light is equal to c squared nu0, mi, n0, delt av B0². Mengden som jeg har rundt her, er faktisk invers av en speed. Ca er hastigheten som kalles alfenspeed. Hvis vi ser på dette we notice that c and c simplify and therefore that omega square will be equal to c a squared k squared this imply that there is another asymptote that is given by omega over k equal to ca. we have now all the elements to derive uh, the relationship between omega and k for the right handy waves and the left handy waves. Let's start uh, by considering the right handy waves. First of all what we see is that uh, uh, for omega going to zero k tend to zero. The referred wave will start from uh, this point and we we'll follow this uh, asymptotically this expression. and then and then the right hand waves will exist up until omega i and when uh, omega i will tend to 0 this uh, term here will when omega will tend to omega i this term here will tend to 0 and the fourth is will blow up and we expect that k will tend to uh, infinity we expect in other words something like that with omega going to infinity and uh, a dispersion relation that follows omega k equal to ca at low k and low omega the wave domain uh, will uh, appear again at omega r and uh, when omega is equal to omega r we will have the k will be equal to 0 and then when omega will tend to infinity this asymptote will be followed we expect in other ways something like that these are the right hand waves how about the left hand waves well they do not exist from omega for omega that is in between omega i and omega l and they have the same asymptotic behavior therefore at the low value of omega and k they will uh, follow again the same asymptote and then they will and then k will tend to infinity and then at the left hand wave will appear again at omega l and will tend to infinity following this as asymptote omega k over k equal to c this uh, is the relationship between the frequency and the wave number for both left-handed and right-handed waves. There is a range of frequency where the right-handed waves display very interesting properties and in this range of frequency they are called Whistler waves. Let's look at these properties. So we will consider the right-handed waves in the limit of omega over k much smaller than c and uh, with range of frequency that is much larger than uh, the ion cyclotron frequency that is much smaller than the plasma frequency that is typically smaller or maximum comparable to the electron cyclotron frequency and uh, the omega r frequency where are we in the dispersion relation diagram that we have just drawn we had pointed out the presence of the iocyclotron frequency Omega L, Omega I e, och Omega R-frekvensen. Vi har visat att det inte finns hand waves i den här regionen. the relationship mellan Omega och K gavs av något som In this range of frequency that we are considering here, we are looking at frequencies that are much larger than the ion cyclotron frequency, but much smaller than uh, the electron one. We are looking at uh, waves that are propagating in this region here. How does uh, the re dispersion relation looks like in this range of frequency? We have that k square, c square divided by omega square. is equal to omega minus omega r omega plus omega l divided by omega minus omega e omega plus omega i. We can leave uh, as it was the denominator of this expression. And for the numerator we can develop this product and we have omega square plus omega omega L minus omega R. Minus the product of omega l and omega r. Now, this regime that of interest can be actually simplified. Up to now we haven't done any simplification. And in particular, omega can be neglected with respect to omega e, and uh, omega i can be neglected with respect to omega. We have also that. Uh, omega L is typically smaller than omega R and therefore this can be neglected and therefore this can be written as minus omega omega minus omega R and then we will have uh, the product of omega L and omega R now omega and omega here simplify omega can be neglected with respect to omega R And in the limit of omega P much uh, or smaller than omega E, omega R becomes comparable to omega E. What we have therefore here is one. And then the product of omega L and omega R gives uh, the omega plasma frequency squared that is then divided by omega omega e. Now this uh, We have already said is larger than omega e and omega and the therefore this one can be neglected with respect to this term. This is therefore equal to omega pe squared divided by omega omega e. <laughs> Here we got to a relatively simple result because uh, that we can write as omega over k equal to c divided by omega pe times til kvadraten av omega i, omega. Dette er alle konstante C, omega P, omega E. Og derfor er omega over K proporsjonalt til kvadraten av omega, som betyr at kvadraten av omega er proporsjonal til K, som betyr at hvis vi vil evaluere the group velocity of the wave by deriving omega with respect to k we find that t is uh, proportional to square root of omega this is an interesting result because it tells us first of all that the group velocity increases with the frequency as the group velocity goes like the square root of omega and also that higher frequency derivative for will propagate faster

And as we know, there is a magnetic field, a dipolar magnetic field that goes around the Earth, etc. Now, let's suppose that a lightning strikes this region here. Well, a number of waves with all frequency will be produced, and they will travel along the magnetic field surrounding the Earth. The velocity at which uh, These wave propagate along the magnetic field will depend on their frequency. And if we look at the spectrogram of a wave that has been traveling uh, along the magnetic field, that is, if we look at the frequency as a function of the time at which uh, the wave has been recorded, what we observe is that uh, higher frequency wave will arrive earlier than the low frequency waves. In radio transmission, this causes a sound that is uh, very similar to the one of a whistler. This is also where the name whistler waves come from, and here is the typical sound that can be heard because uh, due to the propagation of uh, whistler waves. But you have noticed that uh, high frequency waves arrive earlier than the low frequency one. Now by looking at the dispersion relation of uh, the right and left-handed waves we can notice that there are some frequencies that are quite interesting. The one for which k goes to zero and k goes to infinity.

And that the dispersion relation showing an interesting behavior. As a matter of fact, for the right-handed waves, it's clear that the electron cyclotron frequency and the omega R frequency are two interesting frequencies. They are what we usually call cutoff and resonance frequency. What do I mean by cutoff frequency? It's a frequency at which omega Over k tends to infinity. In particular, this tends to infinity because k tends to zero. while omega is different than zero. In the present case, omega equal to omega r is a cutoff frequency. What happens in this region when uh, we are close to the cutoff frequency? Well, it happens that K. Man fra å være ren virkelighet til å være ren fantasi. Det er regionen hvor det ikke er noen propagasjon av bølgen. Den refererte bølgen, når den nærmer til denne frekvensen, kan ikke propagere. Og hva skjer med måten den reflekteres på? En av ordene som kutter frekvenser, er frekvensen som refleksjonerer bølgen. Den andre interessante frekvensen her er For the electron cyclotron frequency. This is what we call resonance frequency. It's the frequency at which omega over k tend to zero. Therefore, it's a frequency for which particularly this tend to zero because k tends to plus infinity and omega is different than zero.

Bølgen er disiplerende fordi den absorberes av plasmaet gjennom disse modissiplerende prosessene. Det er en resonansfrekvens. Det er frekvensen ved som bølgen absorberes. Dette var for høyrehåndede right bølger. For venstrehåndede bølger uh, har vi uh, resonans for omega pluss omega i og kutt av. omega equal to omega l. And now let's turn our attention to the modes propagating perpendicular to the magnetic field, that is the ordinary and the extraordinary modes. The dispersion relation of the ordinary modes say that uh, omega square is equal to the plasma frequency square plus k square c square, while for the extraordinary modes we have that uh, k square c squared divided by omega squared is equal to omega squared omega squared minus omega r squared omega squared minus omega l squared divided by omega squared minus omega lower hybrid frequency squared omega squared minus omega upper hybrid frequency squared this is the ordinary mode and this is the extraordinary mode I just remind you what the uh, lower hybrid and upper hybrid frequencies are of the omega of the upper hybrid is the sum of the electron cyclotron and the electron plasma frequency while the lower hybrid is given by omega i omega e, times M e, M i times 1 plus me mi omega i squared 1 plus omega e squared divided by omega pe squared. Okay, first of all, what are the cutoff frequency of these modes? Those are the wave number for which k tend to zero, with omega different than zero, and clearly for the ordinary modes is given by omega equal to omega pe, while for the extraordinary modes is given by omega squared equal to omega r and uh, omega l. Resonances There are no resonances for the, extraordinary, for the ordinary modes, but there are for the extraordinary one, and these are given by the lower hybrid and upper hybrid frequencies. Okay, What is the behavior for omega that tends to infinity? For omega tends to infinity, then at this term here tends to 1, and therefore k square c square over omega square tends to 1. Which means that omega over k tends to c. And the same is for the ordinary mode. Now, what happens in the limit of omega and k that tend to 0? First of all, uh, this limit cannot be reached by the ordinary mode, so it has only relevance for the extraordinary mode. And well, if you do the full calculation as we did for uh, the left handed and right handed ways, so you find that omega square. Becomes equal to CA squared, the alpha in speed squared, times k squared. So we have now all the elements to draw the dispersion relation of the ordinary and extraordinary mode. So the first thing, what are the frequencies that are of interest here? It's omega over hybrid, omega L, omega P, omega upper hybrid. and omega r then quite interesting there is an an asymptote that is for omega over k equal to c and a second one that is for omega over k now the ordinary mode cannot propagate for frequency that are below the electron plasma frequency and uh, will tend to omega k over c to the dispersion relation of the electromagnetic waves for omega de Groves therefore it will do something like that this is the ordinary mode and then if we look at the sign of this term we will see that the extraordinary modes does not propagate for frequency that are in between omega lower hybrid and omega l and same thing is for frequency that are in between Omega upper hybrid and uh, omega R and uh, the dispersion relation will tend to omega over K equal to C A for small value of K and omega. And the uh, omega lower hybrid will be a resonance frequency, therefore the dispersion relation will do something like that. Uh, we will go back here with uh, omega L as a cutoff frequency. And we will tend to omega upper hybrid, which is uh, the second resonance frequency. And then the mode will appear again at the cutoff frequency that is omega r. And the dispersion relation will tend to the one of uh, the electromagnetic waves. This is the dispersion relation of the extraordinary mode. In the present module, we have studied. Some of the properties of the waves that propagate in a plasma according to the two fluid model. Well first of all what we have pointed out uh, was that uh, ranges of frequency at which left handed right handed waves uh, and similarly ordinary extraordinary modes propagate. Then we have uh, shown that in a certain range of frequency the right handed waves have uh, very interesting propagation properties. And in this range of frequency the right and the waves are called the whistler waves. And finally we have pointed out that there exists uh, some frequency the so-called cutoff and resonance frequency that have a particular importance in the dynamics of the waves. In the correspondence of the cutoff frequency in fact the wave is reflected while the wave is absorbed at the resonance frequency.